Gox nyei hnoi, ndaam deix buonc daaih hietv yie mbuo ga'fei oc. Yie kungx nengv hnangv ih ndorm naaiv. Mv duqv dorh mbu'ndoqv tongv zuqc. Baqv kuaai jienv. Gan jienv daaih maah. Meih naaic i guinh koi jiex meih aengx ziux jienv koi jiex ndaam. Mv haih gorngv joux naaiv. Hieh oc. jienv ndau tor hnangv. Ndamv taux ndiev. Buo nyuoz hnangv guai. Huv, ndau gorngv hniev haic. Ndamv daaih an jienv ndau dangh tor njiec ndiev maengx hnangv. Ndamv taux ndiev jauv mbiaangc haic. Jiex mv duqv. Naaiv yietc bung hnangv, mv baac hietv nduoh beu deix naaiv. Mv hiuv duqv horqc gaux mv gaux mv bei. Hietv camv haic oc muoz-doic. Naaiv jangx ninh ziux ninh dangh haih gorngv joux nyungc. Ih jiex nyei wuov hiaang. Jiex liuh nyei wuov, aengx cau zuqc beu cingx gaux maah. Ninh wuov guai deix ziux deix fangx, baac buoz nyei nyuei naaiv.